Butkobu ya buri tweri Jumatano tariki 4 mutinyi 12 umwaka wiga na manga berga koneki gwa kurwase county ito ya Kisii county ya Nyamira county ya Nairobi chinga kia bari kibaito ba mangana majya babikire kambi korwa a Chinsa mo ao ime na isko yorogonguro gusi Ekeonga Chinsa Ibere cyo butkobu rero asenchira yobo ikirano ngoro kwa Kevin Onkoba kurwase nsemelia ye manyererio niga kwa Wilson Makori. Chinsa Ibere ni gotogo chaka kurwa ase county ya Kisii maga yense ngera tobalia ba ono kurwa asensemelia ye bunge yabo macho geborabo nigo egati yabalia tamono bolema banyaka bagweso na kubole serikali kogendera kubanyora mnenchire yamo yokone kingana baro babiri bakwegenderia abange nigo babiri bakoerera amakungu bagenderete gwitira na goteba buna ya serikali kurigeria na bokone kinga babiri bakonyora obokonyi roboti rwaliganigwa no murikito ya maobe Baukwana monegeta seniki ya Getembe mubasolera Chinsa mochia Kenya bali bameteo bole makurwa se bunge ya machogo bwa buri tukulia lero nigo besokiri na boiko kwanira mangana manga nemono ali abalengete na igo bagoteo muna atarabwatirirwa boikiranu igo tora abantu 2500 tutara register aba abuna mbali bale register ya sebyombe ebyombe tobwate aso machogo bwa bono iga yare 21 bila registered what certificate lakini in fact the all years ndwanya konyoro gokonyu kondi matuka mange tuebiru bono ngo inyakorora bairanira sense mo yabantu abagotu mogotu ali buya bwate chai abwate kiregendo lakini aho koraki akwenda na nduri chibesa kirumuti ndubono to mbiringa nduri bale map nonyina boigo bonsi nigo batebringa enchirali tukoli gorori iretwe nigo litaire twe koberi ngencha sengencho buna nonyina sengencho bali go chigo chengera asomo chubusongo nigo batanyo tasagi ya sengencho buna nigo bakwanire twe karo balenge para ingaonje kana korukari charugoro esa ulito mete no twagakoreire akari chobisi rugoro ngatanda ni wana gate ugendo tisimat kumbe bajete kari cha batu sieke tokaenda mate tokanyora no tukarekorera para yoro buna toteneine igapa no tugakorera toboso kubosa na tato itoro kurugunga simbara asobwamo bonsi nigo babolire omongina bwe county donya dolsa buli umugavana bwe county ya Kisii na boiga mono muchumbo machoge bwa boro bwe soki bwikiranu na boiga kurigereria amaganiyo yabali bameta mono bole mase bungejo egento nonyina baba gote buna matuka mange nigo bagutigumaega nonya nase amangana amange ine mama county hakimbu ya kwatangaza amatanga kwa rube singa nayo nono mulema bwo tari kumochari engara linga ne aso machoge boro asande wakonyire engara linga ki ibirobi machoge boro no rueto okende mugabano ito arimbu wasitware gokorera mugutano kesona njira igorto koruchigario na maene no charting abale mabu no bwate ase sub county ase county yaoga chinga kichichu abameta ya amono bole manigo baterenga nigo bagwatana no asamangana mange gento nonya na boigo na bara batari konyora libagaligi yali ogokora ali abalengete na nemono gokora nonya ne chi project che serikali gento batebire buna nigo bagwatana no amona barai pota baigwete inga bono ne ri karasigite bonsi pia barai bonsi pi koru mo women repu nasa no government bonsi pia mondo buna barongo konyora boda togo cha ase county simba mayane boda bona inzo bale mafu ngoto bwato koboko anye barabu bonsi pi bakominya kuja se byombe asense moyende nigo batebire ngano nyono koliki wako bali bale marete ase chibya bisi che serikali nigo gokorwa senchira yo gwanjiriria egento bono kialinira abange libaga socio nkogenda na tugutumba karirie rietaria ne rietogeteri rororo tigangende kuigore bengi ngamenya gotebigwa etori mare mafu inyandi kwiburinga ki kura yane nere marete bono gusinjo monyene mbwato obolema asumubironi lakini ekura na bengi yonde bwensi nabo tokubikaga gwaida bunonde bwensi nabo tokochora bakambi bunonde bwensi lakini babwata bakora kipato ase omwelio nonyana boigo nigo babori muchumbo machoge bwa boro bumusko badia barongo kuinyura halionsi bakwanete bunenjira yemo yo gwikirania halionsi bakwanete amono muchumbo yo nantu agite baka babuya to kamarra to gakwana to kaiwana ngango torgeria inge project nane yemo tokore nturarora
barabu bone gentunga kirete barabu wake sabu bago torangetuka netiko basabirira kurwa sebali engenjo nyandiri bago tobwato kobokonga project tie kora to sabuni elitwanyora kurwa na bakonya kwagorire ngoko ego sugume Nkiripoteri getasini kia Getembe kurugase Chinsa mochia Kenya chigotoka se wodi ya Bokimonge bunge ya machoge bwa borobu ime county ya Kisii Elieteliane Isaiah Maobe Muna sana muriketo Isaiah Maobe noroboti rwa senchira yobo kirno manchi murato kwirana asensemelia ya kemeli gechae litko liarero nigo egatia balimi be kemeli gechae kurwa ase factory ya kiamo kamana boigo ya nyamwamu nigo batwara egikaro kigokora omwaka kemanyikantumna AGM egikalegia kolekana ase factory ya nyamwamu e county ya Kisii okwana chinga kecho ni gatia ba director kurwa ase chi factory baikirana na koboria abalimi gochia kurenda kemeli gechae nabo kwana kinga nigo barachie kwana kinga babiri ba okinirwa ebonus yabo roboti uro nigo rwaliganirwa n'umurikito Daniel Ontiri Nase factory ya nyamwamu yegotoka ime yebunge ya Nyaribari chache hase county ya Kisii asabalimi besokia omugasorero abakoira echa yabo hase factory ga neria ya kiamukama ase gikaro kyogokoro mwaka ikemanyikanete buna anyo general meeting komanya hase barule hase bale nase bagochia hase bolemi wekemeli gichae asomoiga hoyikirenwa na bubwatani au egatia babateneri kurwa se board ya ba director bekemeli kiga gichae bakoragwa numwe nombasa chinga kecho nigo bagokere getambokero hase bolemi boiga bwarule na basegeta balemi gotole chae yeganire ilikogendera gokinichiro ya majani yabo ente chae ngia na hande tia kurwania abakarani baino onyo tebi kurwa bisinge chaya bwatane enkoronaki na matabir na rago jakolaki ale kuarentira tatu ana tano ile sokoraki tabate beti boga mwanjira ni negyo iranga ngoro kyangara maoko togendre go tole chaya ito togendre to go chaiguru ekiagera nyabone chaya ito ya zone 11 ya chakire korolekana na ningiere na intuntogendra to kora juu chini tororenga eligoli ya koreki ya chirego asense mwende abalemi baiga nigo basige twakoni cha yabo hasi chi factory echo chikubaye bonus omwelyo bumwaka ilikogendra wekinia sobolimi libaga lyo koni cha yabo gochia sabanto batamanyeti osamulemeremo osengo sawara banakina lemeremo ayiba kurusie meremo bako omwano ekyagere cha negekete lete cha egaiga echa benyinge konyole bibarua tokonya abana we aitu tuara basameli ko chimutugenga ndo tuare folium ko tuare bonus takina basaba tuansire nekero wanse gendo kibate challenges chia ko se changamoto chia yo tolemerali tokenderamo to konyane ase karikega boigo abalimi nigo basomero igoro yenchera chibese chabo chatumeka hasi gika kyumako yomwitire negati yaria haso mwagendere goturubania abalimi boiga wekemeli gichae na madeni no kogendera gukwama gwechae hasi nsemo ya Mombasa gento kera abalimi bensemi yo konyora e bonus yinsekigima asabateneria baga waenekia gochekobeko mukya Ilioka inekibuna abalimi abaiga mbachekoka umwako gocha. Gharama zetu zingepungua tungepata chai mingi ya kutosha. Na gharama ikipungua hiyo pesa inaenda kwa mkulima. Mkulima Getembe kia Getembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri. Muriketo Daniel Ontiri noroboti rwa senchira yobo ikirno tokwirana asense mwende ritko liarero nigo egati ya minyikuru sekenyoro kia Getiongo yegotoka asebunge ya Nyaribari Masabe county ya Kisii nigo babiri bagwesokia na kuimunungania obatkana amono kogendera gutigara asegesunte igoro yokoboro gwestima asense meyo nigo babiri bakoboria e company ya Kenya Power wikirana asense meyo mnenchiremo yokobakonya kone kinga babiri bakobekirwa estima elikokora obikore byo bosali babiri kone kigwa as Arbati uro nigo rwaliganirwa n'umuriketo Dan Muzungu Menyi bage tiongo igotoka segodi ya Gesusu Nyaribari Masaba nigo besokiri na kurwa ibirengereri byabo kubwatekana no kuboro West Masemetie 5 bono kabono iyo twatemire kore report ya Kenya Power ko reporting ya transformer yeto ne bwato muchando batatebinga ngocha bali mambi tokabono iga yabere mambi nifagitwe to konya kubolinga engana na bamenyi aba e transformer era senseme iga nigere nkemono
egintu kirerete nyonya ni transformer yukoya estimate nyara ko batokwero ni ligwe transformer fata mo gerenke ligo to isana sabanta aba twins utora abange both sides koranche oyo oranche ko tobwatesia atokonye egere estimate iro ni ligo abangire bachandikira bakoende 3 km shetinga nano bojaje simi ngota bwatie besa uguri ni pigipigi ocheretinga ngana bora irenje rata ko chandika abangina ndobwati nona sto shetinga etoko endra sin nyamsin to ameka shetinga ana sto ko chaji simi etoko genda twa gana twa rusiri bono ningo bereire mechando bagwetera anene mono okomentekana kwebikora bioboibi chinga kichiabo tuko nabo igokoborwa kuborendi security okoranga teyo buya ake tware ko saba wetera system igere menge kurwesaleka twagere to koibero ga chikepo bakoiba ka chikanisa bakoiba ka nyomba chingoko amakima kuru nyomba abangina mbali korara nembure go tubo tukono mugaso abangina bagotra challenge nyinge wobe bwamenta ka batokonya na intu tobe tubwenere ko twabire ngakenta musana tutana ko romudo nende tweganda twetere emechandeye na serikali erororo na Kenya pagu pate erororo kwa nini batari gotokonya one ibinebiro twatwarire open ni twasibukira batanga baminta serikali saidia gekora mu cyo gotokonya kerokero twatandikire gusi twarori oburubunga munubuiga motokonya yari before ya taraba fomi ko basabu korwa se mwemsio orogoro ga kurunyari bana kuruba smata akireport ngaba bonsi go babere to ko rebiro go chiswari ngaki bono egento mune ke transforma mune egusabwa abantaro to piper batokonya na intu tobe tubwenere ko twabire ngakenta musana tutana ko romudo nende tweganda twetere emechandeye na serikali erororo na Kenya pagu pate erororo kwa nini batari gotokonya one ibinebiro twatwarire open ni twasibukira batanga baminta serikali saidia gekora mu cyo gotokonya kerokero twatandikire gusi twarori oburubunga munubuiga motokonya yari before ya taraba koribotri ketaseni kia Getembe koroga ase kenyore kia Ekeonga kegotoka emegwodi ya Gesusu imeyanya libali masaba erietari ane igongoro kwa Dan Mzungu mwana sana muliketo Dan Mzungu na chira yobo kirno tokwira na ase county Nyamira Bereka gosokia na koboria abarai koro orogonguro gusigo cha momne chinga na baro babi okwana chinga muskata okwanira na gotamna nere bantu mono bole cha momne chira yamo yugo ikrania amagen Arabati uroni korwali ganigwa no muri agago kwana maigayo gotware gikaro amo na abaiga bamenyete amonoborema abasaina weigo na abasubati nigo atati kengere agendera ko bagagosegeta bagusigwa nche byama byabo kunenchira ya moyo gokinania anene egesiasa imeyorogongorwa gusi bono iga intubali tokora ebyama bya gusibire 6 twajakiro mu chadara getega insachiri musuko na baranyore nsembe yatenire gusi egera tokwana umuntu wayomo na ende ngati yaba gusi baitoiga ebya gusi twensi bitubori kibikura cyeitororo uchakira Kenya Social Congress ne kigetangani toichore Kenya Social Congress togo ichora mugende na mwino mugende muzo tenga tutagete unity anyona na nonde barwanzo gusibori bwa multiparty so ekero bya mabire binge ekina kyukogani kwa bantu that is democracy nigagendere ko bagagosegetanga ogochamo koiga ngwene kyo kwenyorere getariko rwa serikali egento agendere ko bagakoba segeta bagusi osoma korwase amatukama gega anene igoro ya gisiasa sababu ya eneye bari mwese konye muri ODM na omugoisana kana intwe egento gyatobere tubuno mugusi na omugoisaneka akaiwe birogo bine mura ODM musigara ira ndinka ni mwa bagumukwana akaiwe birogo bine akaira bine nekerike musubati akaira kamo baturukana tato etikene na ene na igure pia singoli guchire bado nga buna toroje dalili cyose kire siko yagusi bono goikana ntu tuwe bombe tobe amo ase bya mabyeito
kekongoso na Kenya Social Congress igati abari bekirina sayiga nigo borokiryo kugokegwa kwabo asebarire irangamba kunyara ko bagutumika ribageriga na kubasemia abandi kurwasi benyoreme kwene kibona nkwerikia bare ase kiamekiga kiabera sigesa kukyomagusi ekyo cyagetigwe amohona nyagusira anyona oyo kabero mubunga betinsa mu kiri cyabo getutu obwa masaba gango tobe amubuna abagusi tonyoro mu kansora tonyoro mu ani mu MCA tonyoro mu gabana tonyoro mu MP na intuduru anyare gupagini ase meseri ndagere kubagwa echama ekorukuya ito ya Social Congress yereki abuso ekwabuza omwaka nyona aretete maremu arare buya na ende omwesimi kwa kengere obwatire chame ne chinguru na baminta baraibande nabo tutegete gotebanga kibu na nche kansoliricha mutua na ana bonta gete gotebe kene nga echama yeito tigabonebe yo mogusiete ne imara ora nchaba gusiba minto inchwamo tobegente kemo mto ba matongorori lakito bamo na liturarigwe no anekerugo na liturahewe igo twese gutwara omo iboiga nabo turake nambu ya mono Kenya Social Congress sawa inko ripota rigeta seni kya ubwanje tekya Getembe inche igonkuru kwa Polycarp Okara Masana murikito Polycarp Okara noroboti rwasenchira yobo kirano mwanchumure abange niko bagotebanga abasubati bari gwesoke nabo gwetuma kurende nigo omurikito Gabriel Nyakundi akore taro ya yabene goika ase kenyirogia soko yotoka se wodi yaboka ebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii nyakobo kumirana amo no mungino yomo oyo ogokora emirimo yogwatia ekogoto abwasabirga korera amakungu agenda tgweterana gotemuna nige kogoteiga kunyakobo gekone kinga yabirige komosomeri abana baye goika konyora endagira yae yakirarituko ase emyaka ya magega nigo egasi yogwatia amagena nigo yamanyikaine kuba egasi yabasacha kurende amatuko abangoiga nigo abasubati babwatiraniri n'ekigasi buna ekyo eriyo kwerigeria umugati obo okerari tuko nari tukore rero nigo toika ase ekenyoro gya soko ewodi yabogika ebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii ase umusubati Francis Kamura amuba konyera nyena abana nere support kindi manye nyumba mpaka bana igalinde nero ngendrete gukora ase erera emichando bawetera ekero bakora egasi yabo yakeraritko yobachi amagena konyi ndogo tokonya nyena baraibaito mbariga igaba MCA mbaro bachumbe mbaro basende tambaro bari gotokonya na baguturigererigo batuita kusapoti kwe bagutusapoti nyane litukerimu nigo asegetire abasubati goswa asichigasibu necho eriyo kwerigeria umugati obutambe gotategemera bagakaba bokoreta endagera asemesa no gotegemera bagakaba ikaranse bato yani basoke batoletere tuko ikaranse tuganye bana basubati aba bange bairante chika baganyita bagakaba babaretere basoke na barabuna tosogete igatogo kora na bari bakora bakonyana na bagakora tanero koreta nkobira aguswake ubwakere uganyirire toyo mare ingo reporter Getembe kurwase bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii ninche Nyakonde Gabriel Mono sana murikito Gabriel Nyakundi ne challenge ucia sabangi nabanyako bagwesoke na gwetuma mbategemea ekia abagaka babo bakorenta ase nyomba kureno monchi muri tokwanda sensemo ya kabere ye studio yo mutumuko gwera na mange ngerete kwariganiri gati yabo omugiro bwa abanyagitari babi bakuraria ubatkana amono gutaigwana amone serikali tuskale Bagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, Mangana Manu, Bangina ninjo, ngora. Toba kuchera mangane paka. Angana kukwaya nyora kara yeta kuna. Nani tika ko mwangu kwira linge keke kaba iganga ko tena okere tikeri go kara atakune ngane yo. Tanga nayo keroji. We karo kimani mugoso. Binto mbiango na data. Dia kumyokia mangana kabisa paka. Kei. Usano murayo yo karansta sekretaria. Ngabona yo to ka senga mangana yabe kuna kwalege. Tali ko ba igobon. Tali ko no le ngerati. Ko mangana ya ire ngora. Binto mbiangora nsaka saka bikwanga. Okona kusaka bintu kwano kyokia.
obuna lisarabanya pana Magaka ninjo Getembe Telombe Mangana Mani Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Pink Premier Academy ne yamuye chiskuru cy'uburuso ekyo kikubeko buruso byeko cyasumwano ase okwanyolera egasomo ekyo kiramakonye asa matukale busyo ezukuru yiga yekutuka ase bare ya Kisii Kiugoro jinsemo kiri cyamenyingwa ebare kogenda Chinsa kiri cy'amasongo igo ebwateli bagari giyali nene asabana bakokosoreria elyo kubudwirana gukina kitalanta cyabo ebirasi byabo nebigale ebyo bire ebiya nabibwata mazingira ayo akwirira abana gosoma buya ngosome bali kurwa playgroup PP1 and PP2 asbibo bagasoma kurwa grade 1 weka grade 6 nabwo na junior secondary school nigo babwate science laboratory eyorengiya sabana bakolela amegelyo school yiga igo ewanchira umurubiri umuye w'amasomo OCBC asebwata bali mabuberuete abo bakwegelya abana buya ale n'amasomo nigo school yiga ekolera ebyegwa asebabwate music and drama efisi yabo ni gukwana n'irigori rya mubuko asibego babwatemera uyu akorenga muno konyora wici amate iri kweniki ngakira umwana ngonyora ale egesomo nigo bakuru busombi kucyasa bali bare HD scholar asibego bali barase boarding babwata mazingira mayayo gusoma intake nigo egendrete tutarelero iri kwibwatania kabaye oyo mu bali bakwibwatania muniki semi ejujira abayirere konyora obugimo buyasa matuko ali busyo asamange nabo wakisimbwe terasa chinamba chitwa 0710-755-578 gose 0714-673-963 Pink Premier Academy asubu wibuko chakira iliyoko kwa ankyo yao engia Twatire kuma maine twatire kuma Geni uhuru maine otire kuma etuka yo womo ya Uhuru Superstores iye gutuke milulu cy'ubusongo igekonya ebintu ao aseli bulirigo kona no mubuko nkonya bale ebintu byobwaga kibuna bono amabati kurwa siche company ao emesumali yechingenjo cyonsi chichuma cyobwaga chichingenjo cyonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cyobwaga kurwa siche company ao egati ebintu binde binge byobwaga moigo mbabwa boards muna chiricha MDF egati ebintu binde ebinge asinse mu ebintu bya nyumba nkonya bale chi mattress chechingenjo cyonsi nabigikire cheche size ao mbabwata chitangi cheche size ao nkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta yechingi kurwa seche company ao amasi ya mandasi kurwa seche company ao aya yokoruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotumeki Uhuru Superstores igababwato bokoreryo buya chingatoko bule bintu asetukeye mbabwate customer care yego segasigera chi customer buya chingaki bakobora ebintu igobo babwata chigali ekyo chikokora obusombi busabi chingake kwagulire ebintu biga uchande onsi ali asorabe igobagotoka ime yo mu cy'ubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ime yo mu cy'Kisi asamange bakere simbwe terasa chinamba cyabo 0111161500 gose 0111116150 usewe terasa nambele 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Muri ya karibu naenda senseme iga ya kabiri eneo mwelio Ekeonga Chinsa Ibere abwasto kwenda kurwa se wizara yobachenu litko lia lero nigo ekiombe ya KMPDU babiri bakuralia hagochia kogenda omugiro chingaki serikali yaberege kwanga kuigwa amagani abo okwana chingaki echo nigo Davji Atela abiriga otemna nigo barachikonya kabago chaka omugiro abo kubatkana amona kiribago temna oikabo nige serikali terekerania amaganio alia agwendere temna nchiremo kone kinga babiri bakora obokorri bwabo asenchira igwendere. The Vice Chair, Dr. Kaura,
and the Deputy SG, Dr. Miskela, and our NEC members who are in this particular meeting. Today we have what we call a special delegate conference, which has more than 600 doctors from the entire country. As you know, we just finished our 56-day strike in the month of May. It is always totally unusual for us to go on strikes every month or every year or even twice a year. The last time we were on a national strike, as you are all aware, was 7 years ago, before we went on strike in 2024. But this is unprecedented action in 2024, where we went on strike and we had a particular return to work formula with the time frame of the implementations. But these things have not been implemented. That warranted the call for this special delegate conference. For Kwirana asense mwende ritkoria rero asinyumba yobore ya State House mucho Nairobi. Muraibwensi ya Kenya Mosque Dr. William Samoei Ruto niganya koba okubarigania abambassador korwa asi Chinsa cha Armenia la ense ya Japan, Russia na boigo Venezuela ase babeire bagotamna nikabarash kunya koba kuboterana elkwana kinga babeire bagokinia ense ya Kenya. Republic of Kenya. It is a great honor for me to be here today for presenting to you the letter of credence by which the President of the Russian Federation, Vladimir Putin, accredits me as the Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary to the Republic of Kenya. Russia and Kenya, both dynamic countries with fast-growing economies, talented people, rich cultural heritage, and vibrant natural beauty, have since 1963 shared a remarkable history of friendly bilateral relations based on mutual trust and respect. Now it is my honor, Your Excellency, to present to you the letter of recall of my predecessor, Ambassador Dmitry Maximachev, and my letter of credence. Thank you. Good morning. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 132(4)(b of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and permit you to pursue the interests of your government within the territory of Kenya. Tukwirana asense mwende nigo mokonyi bumuraibwensi ya Kenya Mosque Professor Abraham Kithure Kindiki abirika watamna niga serikali irachikubwaterana amonense meli yobisi ya ODPP rikwana kinga babiri bakurwania na ukura obukurumi okwana chinga kecho nigo Mosque Kithure abirika watamna niga serikali begetemero bulisaine yogo cha ukura obukurumi nabo yogwikirana uchumi yensi ya Kenya kwana kinga yabirike gokin by the ODPP and commit to the government's full support of its implementation. The executive is committed to providing resources, finances allowing, to ensure that we not only enhance but also safeguard the independence and interdependence of the offices and institutions. President Ruto has been steadfast in his emphasis that he will not interfere with the functions of independent offices, but he encourages a whole-of-government approach with the criminal justice system. In other words, ladies and gentlemen, while we applaud and celebrate the creation of independent offices and institutions by our Constitution, we also remind ourselves that for the realization of the objectives, the purposes, and the vision of those independent institutions, it is important that these institutions work collaboratively with other arms of government and other institutions, because no single institution can deliver without the support of each other. So unless you build a collaborative, cooperative, friendly relationship with other arms of government, your independence. Ekeonga Chinsa Ibere chubut kuwarera sabari kibaito ba mangana maya kurwase county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi ngo bakira ngambia muno na bigo tugwakira ngambia muno soko chora kurigiriria Ekeonga Chinsa Ibere chubut kuwarera kurenda yo munanda mange na lengo chikunyaka mu kwariganiria asensemeli Ekeonga Chinsa nyankor kwa Kevin Onkoba kurwa asensemeli ya manyiririo niga kwa Wilson Makori.